Nɛr mal la kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ lɛr mi ca lat rɛy wec kä South Sudan. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca kui̱ny gui̱ni ca jɛ yuɔth nhiam kɛ jɛ. Kɛn kɔn wä rɛy ruac mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Kiɛ ku subscribe kɛ ɣöö bi lɛr ti bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan ɛn pay kɛ la̱th rɛc. Ɛ lɛr ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, ɛ lɛr mi ca lat ji̱ European Union kä Europe, ala ni di kɔn tin lɛt kɛl kɛ kumɛ South Sudan. Ruac ci kɛn lat gua̱a̱th mɛ lɔcdiɛn cɛ tɛth kiɛ lo̱k kɛn mɛ dan ca lat kumɛ South Sudan, kɛ ɣöö ci kumɛ South Sudan cɛ kui̱ny gui̱ni cɛ jɛ yuɔth nhiam. Ban jɛ cu liŋ kɛl. Ji̱ European Union ci lɔcdiɛn jiäk kɛ mɛn ca lat ɛ kumɛ South Sudan. Mɛn jiäk kɛ lɔcdiɛn ɛ ɣöö ca kui̱ny kua̱ri ca jɛ naŋ kä run da̱ŋ rɛw. Cikɛ kumɛ South Sudan jiök ɛn ɣöö kɛn run rɛw ti cia kui̱ny kua̱ri la̱th thi̱n ɔ, ɛ ŋot kɛn kɛn ɛ thuɔ̱k latdɛ mi gɔaa ni jɛn kɛ ɣöö bi tëk ji̱ wecdun gɔaa. Ŋäc kɛn ɛ gɔaa ni ɣöö ɛn kumɛ South Sudan tëë rɛy riŋ ti ŋuan kä thilɛ mal mi dee thi̱n ɛ rɛy wec kä South Sudan. Ci kɛn ɛ kulɛ lat ɛn ɣöö kɛ ɣöö cia kui̱ny gui̱ni cia jɛ la̱th kä run da̱ŋ rɛw. Go̱rɛ jɛ gɔaa ni ɣöö yɛn bia mi gɔaa bia jɛ la̱t, bia naath bia kɛ mat, bia tin diaal kɔn tin ka̱n la̱t kɛ kui̱ kui̱ny kua̱ri, bia kɛ la̱th lät. Ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ kuɛn gua̱a̱th mi tekɛ rɛy duɔl ɛ thi̱n. Kɛ kɔr juɔkä mi pay wä, ci kumɛ South Sudan cɛ kui̱ny gui̱ni cɛ jɛ naŋ kä ruɔ̱n 2026. Ŋäc kɔn ɛ gɔaa ni ɣöö kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 mɛ, kɛ pay wä rɔ wen bi ɛ jɛn dee kui̱ny kua̱r tuɔɔk kɛ jɛ mɔ. Duŋdɛ ɣöö ci kumɛ South Sudan cɛ ka̱thädiɛn cɛ kɛ nyɔk, cɛ jɛ nyɔk kɛ mi kuanyɛ jɛ, cɛn kui̱ny kua̱r cɛ jɛ naŋ ni kä ruɔ̱n 2026. Ɛn ɛmɔ mi ci kumɛ South Sudan jɛ la̱t. Gua̱a̱th ɛmɛn kumɛ South Sudan lat kɛn ɛn ɣöö mɛn pen kɛ ɣöö ba kui̱ny gui̱ni la̱t kiɛ kui̱ny kua̱ri. Kɛn i̱ ɣöö tëëkɛ ti ka̱n thiäŋ kiɛ tëë ti ka̱n la̱t. Kɛn ɛ tɔ̱ pen kɛn ɣöö dee kumɛ South Sudan dee kɛn kui̱ny kua̱ri ɛ dee kɛn ɛ la̱t kɛ jɛ. Ci kɛn lat ɣöö ce̱tkɛ bok ŋuɔ̱tni kɛn ɛ di̱i̱ni tin dee wec, dee kɛ wec South Sudan dee kɛn ɛ gaŋ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ni ka̱n kɛ la lɛt. Kɛn min go̱o̱r kɛ lo̱ŋ ɣöö South Sudan dee jɛ gaŋ, kɛ ɣöö South Sudan mi ca jɛ gaŋ, dee thil ko̱ri kiɛ lia̱a̱m dee lɛ tuɔɔk kɛ kɔr gua̱th in bëë. Kɛn i̱ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan in naŋ kɛn kui̱ny kua̱ri kä ruɔ̱n 2024. Kɛ ɣöö bi nɛy diaal in kɔn tin bi kuany kiɛ bi ram ɛ kuäär ɛ kuany. Guic kɛn ɛ gɔaa ni ɣöö ci kɛn bi lɛ dual bi raan bɛ cua lan mɛ daan ɛ nhɔk lɔcdɛ jɛ kiɛ min go̱o̱rɛ. Nɛmɛ nɛy ti ŋuan ka̱n ɛ nhɔk ben ɣöö mɛn ca lat ɛ kumɛ South Sudan. Kiir Mayardit kɛnɛ Riek Machar Teny Dhurgon kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi kɛn kui̱ny kua̱ri bi kɛn ɛ yuɔth nhiam. Ti nɛy ti ŋuan ciɛ nhɔk kiɛ lo̱k kɛnɛ kɛ ɣöö guic kɛ jɛ gɔaa ni ɣöö nɛmɛ ciɛ mi gɔaa. Kä ca kui̱ny kua̱ri ca jɛ la̱th kä ruɔ̱n 2024 ni. Ɛn ɛmɔ lat jɛ ɛn ɣöö ci mi gɔaa. Gua̱th mɛ kä kumɛ South Sudan guic kɛn ɛn ɣöö mi gɔaa kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gɔaa ni ɣöö ji̱ South Sudan cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ, jɛn daan liɛp kɛn ɛ diaal. Ɛn täämɛ mi kɛn ɛ la̱th nhiam, guic kɛ jɛ ɛn ɣöö gɔaa ni ɣöö dɔ̱ŋ go̱r kɛn ɣöö bikɛ jäny rɛy kuäärä, nɔmɔ ni ɛ kɛl mi ca guic ɛn ɛ diaal tin kɔ̱kiɛn, tin kɔn tin la cär la kɛn ka rialikä. Nɛmɛ ɛ jɛn daan di liŋ kɛ kui̱ South Sudan, kɛ duɔ̱ɔ̱p daan cikɛ kui̱ny kua̱ri kɛn ɛ yuɔth nhiam kɛ jɛ kɛn duɔ̱ɔ̱p daan ci ji̱ European Union ci kɛn carin ci kɛn ɛ kui̱ny piny kä ɣöö mɛn la ca la̱r ɛ wec kä South Sudan ci mi gɔaa. Duŋdɛ ɣöö koc ci South Sudan cɛ jɛ yuɔth nhiam. Jɛn ɣöö kɛn run da̱ŋ rɛw ti ŋuɔ̱t nhiam tɔ̱ni, kɛn ruɔ̱n 2026 kɛn ɛn i̱ cop. Dee kɛn tin diaal kɔn tin ka̱n la̱th lät, dee kɛn kɛ rialikä ce̱tkɛ no̱o̱ni refugee rɛy wec kä South Sudan, ce̱tkɛ ta̱a̱ bok ŋuɔ̱t mi daan ɛn la̱t kɛ mɛn ka̱n thuk, ce̱t ɛ nyɔk ta̱a̱ dec kɛ mi daan dee wec South Sudan dee jɛ gaŋ. Kɛn tin diaal kɔn tin ci gɛm kɛ ɣöö dee kui̱ny gui̱n dee la̱t kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 mɛ. Kɛn i̱ ŋot kä ruɔ̱n 2026 kɛn i̱ cop. Dee kɛ rialikä kɛn diaal. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ dan ca lat ɛ kɛn. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛt TV kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱th dan pay kɛ la rɛc. Bia tekɛ mal ban nyɔk ji̱ kä mɛn dɔ̱diɛn.